Vha muvhuso wa shango ḽa Botswana vho bvisela khagala he vha ima hone zwi tshi ḓa kha fhungo ḽa mihaelo, he vha ri avho vhe vha si haelwe kha vhulwadze ha COVID-19 a vho ngo tsha ṱanganedzwa shangoni ḽavho. U haelwa lwo fhelelaho zwi amba u vha wo ṱhavhiwa dzhekiseni mbili dza muhaelo kana i nthihi ya idzo dzine dza tshimbila dzi nthihi. Arali tshifhinga tsha u wana iṅwe dzhekiseni tsho swika, a u nga ḓo dzhiiwa sa muthu o no haelwaho u swikela u tshi wana iṅwe dzhekiseni. Vha muvhuso wa Botswana vha ri izwi ndi ḽiga ḽa u lingedza u fhungudza khombo ya u hwala vhulwadze uvhu ha ḓiswa shangoni ḽavho. Ḽiga ḽe uyo mureili wa ṱiraka ane a dzulela u dzhena shangoni iḽo ḽa sa mu fare zwavhuḓi. When I went for the vaccination, I went for the vaccination for my private use, understand, to protect my family. But now when they told me that there's only going to be one injection. Now they say we need the boost. For what? I mean, tomorrow you get the boost and then you must have another boost, another boost. Eventually you could be like a zombie. I don't agree with this. Botswana, they got a set of their own rules and they want to apply the rules and then implement them in the whole world. It doesn't work. I don't feel okay about these new requirements because I feel like I've been oppressed. I feel like it's taking my rights as an individual because it gives me a pressure that when I have to go to its country, I'm living under certain rules. I was suffering until I don't know, because I supposed to go back again to the clinic or to the doctor to repeat myself about vaccination. Mafhungo a sa takadzi ndi a uri vhadzulapo vha bvaho kha maṅwe mashango vha nga lambiwa tshoṱhe u dzhena shangoni iḽo ḽa Botswana, ngeno vhadzulapo vha shango iḽo vha tshi ḓo badeliswa masheleni a ndaṱiso a 5000 pula kana vha valelwa dzhele lwa ṅwaha woṱhe arali vha sa tevhedza mulayo uyu.